nam nu nga tu comke makoy fa experience fum jego no ke antene fa ciot ndax ma frère secteur ayoba nda o jot soit njoma faga nga gato gagat wala bok leg leg ko njom nek fag te njom na commencé a nam nu ndetto a ciot koy yobe a ciot no mage ko korna vian parce que njom no mage itama doma aduma nu yam indeta maga ndax deno yokke deno na arbitro da comden parce que indeta maga deño hora enni ka na imbage tentik ino itam iyon fa yar fa tegin rek ngat deno na arbitro da a qoxden cela veut dire maga bugum teler ndax meke nagi arbitre na qoxden wala bok comprendre me buguna comme manam haye ya indet na basar wana sate fa arbitegu anjige arbitre qoden wana sate fa nda ko anjiga commission parce que indet na munde commission ne jindaga de arbitre maga basuli tamanjiga commission qoden comme nina sate fa basar ga maytam dino arbitegu parce que njomes naga maga njom na abisid asaha nyoha domu ni ma dal uma minna dal uma na biya ko rake bis ama ndax kede sutahama ndax imafra mafir inva ma direct ma fegu ma di jufa bo tefelin te adama ngi de cho am avertissement tan fe fage de sutam waga ko yangar abisa arbitre fe histoire bo anyo do mo mi mbirne sami hate ategu ya kom hate ay bo maton no feda na ngar na chafaka de lame imbin kirange yam nyohorege ko am comme ça muj am mbin parce que jiga det lo hamala de mbirne nyohoran wete yonit na nyohorege te khate a apare ten am binda ham na chafaka ga meten yitam bo infa baras ngat umma maga baras mi ci un na chafaka ibso ma fen Musa mafir basu Musa mafir basul basul itam mahre ma pousser mahre maraw gadu refere jafleng retumma basul chafa ak jotum maga retam ma pousser mbay délégué ma xam quart de finale retam maga itam raw gadu ci agor gisar chafa daga ak jotum ma ogo anga illam take mbaro lam take inga anga e pir ci jerike fele bo fele nda yafi andune te layel te fel o len def da yafi andune cause que koy okinokin jega droit lay mi keke weke lay baju weke lay nangam mais fati lay parfois on ko dele pir que imami jotange sangara ngay nagam ma fadin mais dina naga nago jotida to accio den fi kago isit ken to parfois rek question fi xana gar a répéter oha a jega te wa anoy wax deug yalla comme gorgui sar la ine ten metelim na koy wax deug yalla bo o fada nga ni ko commentaire ke sax wax deug yalla mbelicit a gorgui sar kete fi na kamandunele a newa pir ci jeri kambiuna kon imbata nga maga xay wo costa fu pio nokele o gena njomne doma domin farle fale fi mayin est ce que kaga constater anuma waaw njomne mo mona ñakare xano ñak parfois teref tok teref andunde andunde itamo jotanga ñak damiye rek ro xaño nga berantin nokin inoko iñake ga muñin yaminde tamaga njang bato njeg kono o wadanga maga ñak warano wago muñ yam wolkino leng mom we ñor fa sate to jega fitna fa obisangan hofo yakan ka ken taw indeta maga comme i anda injeg a ingara ngai tam injege inda may bata ngara ki mbaga bato njeg hani muñin ingar koy na ngay drapeau wata poussière we gara raw gadu ndax laya meke magof ten sobono drapeau lew me an kene nu njom nu gona to ka sobra pir nu to ka sobra wata nga poussière sobida magof adohuma nday tam hana jiga teba ngarna sobidom to fur amosine naga saxta boy andone men dawe fe na poids lourd xaye wata raw poussière gara raw gadu gara tiaf digante raw gadu fa tiaf wetando a xide andone ten genox rek ngay raw gadu balancer a tiaf xabisom o ngay soit retard bo yegi xof wala forcer ret combinatano wala xangay nu valdo a tiaf wala bog rawol pagun wak ngayom raw gadu balance a tiaf yakida ke ngatna mom ngayom raw gadu balance a tiaf boya via poids lourd sa parce que jega mayuma anne via maga boren vek sa via poids lourd a tiaf parce que a care via ma poids lourd ndangan jen via ma poids lourd parce que yok amina tiafake tarde yok sa quart de finale tarde bindom poids lourd ka boroga bisa mbo demi final maga mom ñak ay nimma parce que mayam ken via poids lourd ya mi mom jom mom o ref poids lourd gima mer nu yugna han ma fon parce que poids lourd ambe men valdo ma fayden nda refe ko o wagum ngir mbir rogo rek valdo ingarta tiafake inga ay meke ne jamono fe ngayo na tiaf ngaya tiaf actuellement fixe
wala wal madama do valence valdo mi batati da jom na koy na drapeau le mbugul lay wena tiaf fixe wala bok tiaf raw gadu fiita mena raw gadu fiya nda jiga chom ka ne retanga maga a tiafo fike o tiafo fika parce que njom ne a jiga jeg ma no fa danga ma dino na mbika nga tiaf parce que Dakar ren raw gadu bisa in ma to a tiafa bisu in kento ino mom a tiaf raw gadu fop lengi mbiyon bop walur voilà inga etam leg te jeg wa andone win na ngay nam layo nda a jega ma andone koy day of na taxa o ngay a jega wa andone nge escalier mbiu nda kino kin koy na choix waaw kam ke andone wen raw gadu ke inga etam parfois orte tiaf ila nga mbulum xaye yi fof ana goma kam mbulum andone wax deug yalla aniwa amaya xanu xet fadeno drapeau pourquoi o xetanga faden waga xaref ke bisidna i njaxasiron bonum bo im njom waga te jeg i mbaga lay i anda mais wo fi xufna préciser ka puisque i lamtangi ten o genox fe andona ten lamta ten na lan ka xam andi relation fe ke bisidun o mbulumi no anga maga xaye an moso xetit maga xa tax bisid relation nun et relation faga itam est ce que jege ka terimna no ngoj kam wala bok est ce que xana continuer non mi kay ambulum jegim fo leng maga problème temps boy ko jiga boy ka no ne ma fram faden nda wa deg jegim fo leng maga problème mom relation ola ngante defé comme bir ka anone no mafrat no nagi maf naga nago citra ñaké a jega mbulum est ce que ana ref dadi ko citrega cati dadi nu citrega fogre fa inaga citra fuma reften citrega ten defé a jeg cigater wala numa da citra ano citrega mais citirne a jiga ma imbalak inangeta nda yaga mi ci un te war amura bi de jambo xam koy ma fi tay ngi jongat bo haye khabisi do badudu sanga ko bombulum khabisi du dadu mbulum valdo khatme wo itamo yon fi fa pokhret kha fokatu nun ka tax ina numba go mbiya maga aussi mbogam mutela parce que ana ke taxuna kena gara kam nun anaga nago jega inde bo ander ten bugu njaxasi ne garanga appliquer fa parce que manu andritna bo citra yander winam ayon fo o mof lay citam de nga mof koy consciemment fa ñaajale di ñaajete dom lol wage lay ine keke fa keke yo i mof encore bo tamba mir encore tay mafra maga fatnu leran wi anone den def na yona internet ko itam mbago an hile keke def prophète huna la an hile meke nun fa dadoy ha fokatu no bonu mbago citir nu lay ni citrate bon ba encore commence mafra i dali koy mafrega nda ke fokat na in inde tay bo ndet ka hunting i mbalik mbog suk mbogom biño leng mbog antarma i def maga antarma am biya fop indal bo mbaja kat lamin dong ten ref fopes yaga ino sa ayfa ina ref ino biño leng fat te xoya in nandoke a refo garant dadi a refo garant es ale ya ine andame koy nu ñowa teranga to nu me mbaja qad inda haja ka ne mose yam joma faga fag ala me mi koy dadi aname arfang moskirango hed leikirango ten parce que andanum hed kirang aja ka ne ko mi veg refna o magnun mi wagno nyaaj nda bugama bug nu ngadanga banum mafrat njom fokatate non yam teranga fe nu ñewna mege teni ngati du koy ngatna tak roga fi indet njom santam bang nu nu d'accord d'accord voilà ye d'accord nang gar indet njom santam ba roga fi ngat njom na sa in woten binalu te ciam mag citir ina hatu ten eta mo ci mom njom na koy ten ci ham final jang njom na ma citir ina hatu koy yenu ndet na koy bo nana ñu citronga xamisi ñu citronga citrata koy citrata bo njomi leng gaano inde de ngat me njom anjafe jang poalur ka ngar njom kerlain ngat te laame comme ka janga to mi janga ha him e bata mo ci lene comme ka win yon tum wo win yon to kino aga ona jega win to aussi kanam sa urabdam te laame comme ka jega dara po ye ci yam Valdo ma koy bugu ndap to xol ketelo ma yene o xamana de jega saison ngo fela to aci am ndax yif jabe wo itam ka ketelo ma bo o xalata ye win yontum na jamono feti yam wina yonitu est ce que xalat ay dina wina yontu comme ne ci am a jeg ako wina yonitu ale amia otolu yo idu mid leyne mitam mid leyne otolu yo idu ndax a jega njom na ne ga yona na ref ka dal fata ref ndigel kon i njabaye dal nun xeñ ñun
o xana fokat u nuun nda xeñ ñu fokat e nuun no xeñ ina fokat a in bo xaye sax wina nan gilo fa lay to ina fa lay ko lagi nag nana a paax ten wo ina gilo xa ken to o ga nga lamta do xam imbo mbug te lera parce que teb ñu def a jega ma andona ye a tanga maaga a jega ka te yaqa mayu ciate ke wena yona fa nuun ana yaqan commentaire ke itam kon a mosa mos o kiino xe bakina citnorom to ma fran o lay ka wa kerna encore kon we yonta a naga njega jafe-jafe puisque itam me andona ye a ciam santamba fulmay de ngadna a dom a nu nget mana fele te lew mission wala ne yon tamen fiin to comme naga sax to o jaxanam sa raf dam est ce que wa ino ci rek non mos e o ci mos e ndax a jega njom na andona ye a ci gari ndax teranga fe i ñëw na taxun mi moom yaakaar atim ken no ten wax dëgg parce que jokki ne a jaka ne nu ñëwanga naga te reta bo yaakaar katiron ken maga dal bisidi njom na jafe-jafe i nda mbir moom ken mbir kaga moom jiko mbir a ref i kaga moom jiko mbir a ref parce que mi fek sa fiyanum jiko mbiro nan muju koy i wax dëgg in wena jam fa sala mais sim nana pa andona ci am we comme saxanam ci am nam nu muju ma i maaf rayte maafam i ok yete maafuma consciemment o mo fik dahof xado xalat d'abord wo no kenu layna mana kafunting ngar santamba te ciom de ngar mana felde te xedum te roga fi cino te maaf refo ye mo fona bi koy moof we logino moof xado xalat i ka ko a jang na mi mayu terfa i a jang na mi mayu i ndax o kiin moom a niɓa niɓ i a jang na xam mayu moom i merci nana paax dadi i merci nana paax dal dadi fa valdo dal nga tanga mi refna mafrel bo xona ref ka jega te ci tir dal imbagol antileru ndax i citina continue kay xa imbago ante o kaak moom waagimo lay ten tig merci nana paax kono fogol internet ke hengok nu lamit axamoten refe may fa layna alaji kaga nu lamtangan kun lamit len commentaire ke inshallah rabbi kon commentaire hal commentaire o waga lir xano lir maga actuellement i mbatanga maga xaye i ngar no kesna ci tir naga encore d'abord te ref ka ando wax deug yalla o kin sa nagarta bo poids lourd ande pangata pang dole of nangam mais na deggi dole nun wax deug yalla valdoro kidanga wena ngata karang wena ngata sokon wena ngata sangako wena ngata midna sangako ay yakara valdo legle ko roki okina watin dépense mbinum te warna codit agara codom ten yam o bugum yam o yakar dayo fe njomne carrière fe ndax nu ilay ne itam wax de aji karuga codoma i anda merana bo metolorna o mo fanga koy bugar jekki rek cit d'abord o citanga wala o waja cit xaref ki xalata wo fi xof jege problème wala mbinne wala o sirñoxe wala me dayo fi andona we yonto xaref ki xalata ten cit moom fele i nute moƴa ina mbir nute xate moƴa ina o ritanga rek o jeg i o citanga it mi moom wen yonta waagimo cit to leyim fa den i nda refanga andona ye koy citira citir nu i ndeta njomna itam bo diwa gar xan andana den e diw koy nangam fa nangam xana soɓ sa deno xana an ke xewna parce que deno anda we andona ye i mbage maafir i nda koy o njom ne moom o citanga itam tige nango ɗoma i weciñanamo ɗoma supporter ka o sirñoxa itam nanga ɗoma trop i nda wage ñak ndax valdo may asiri valdo non maye siriñ koy nam dal togo sirño koy na me koy xa bug na naka ref inak mom wax sax xeñle valdo nam ñew togo fi sirñe parfois est ce que leg leki njoma fel wala boga jege wala jege wala bok sirño dal roga fi afi rek dem bugom rek xeja o nguuje gona bisana den ndax naké tam dino nana soxla est ce que a jega kam den wa andone wax deug yalla musa jeg jafe fa den wala bok ndax na jega ni ñaka leg le ko jegolet bo tander te jegna di saxtina o sirño xe yakar dawe ti dama do nam ñew to kaga itam no ke andone ten fa lu sirñ mi mom wa deug mosimo jeg fo sirña problème i ndax mi moom jega mi sens siriñ mayu xaye valdo ino hode aret mano siriñ i a mbok fokatema fokat fa den te ref wiina ando naye wiin den a ndef te ref siriñ mayu xaye mo lamin njuɗ fidel abou lahab i siriñ mayu dal ka ando naye fokatema fokat fa den we dawma jeg maye sax naga i nda koy fokatema fokat fa den jege teno xana laxame ke ko rabid ka xam aha i ngujegona i ngar no ke ando naye o ten ref wax deug yalla e dayo fi andona ten def kam o jegole nakke xupu wala xaalis se xupu maaga i lay mbog dayo puisque na jamono fe mafrel naak presque ten tombe o xaalis ten tombe o ɗik kaaga xar ten ke xupna
i naak ke moom masha Allah a maya xaalis itam alhamdulillah am maya i inshallah i voilà